Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í yà ngì we Saint Victor of Marseille wa we kv́mnøt shvrē tiq gǿ ò lvpat mvshvr svng tá lúnshìlv́m í longe. Gv̀mzø̀ koqkv́m pè Maximian vbvt taq kv́mnøt tvrà kèní shvt vhǿ mò we rvcv́ngcèrì gvzà vl yà ngì. Marseille mvyuq svng tuq ráì we shvngø̀mré rì gø we shvrà taq vtvng kèní svre dvké we rvtø̀ gø í yà ngì. Wedø í we dvjà taq cìldvp taq bv̀nlì rì we kv́m vsvng Victor nø yaqdø̀ng rvtø̀ rì taq chø̀m dø̀ngku vrv̀m svng gòng nø kv́m vsvng rì kaq nøt shvlø̀ mòe. Shì lòng svng nø tiqlvngcè rvtø̀ wani íe. Dvciq lvpat gø̀nshaq vtoshì lúnlv́m tvrà íe wa nø rvcv́ngcèrì kaq nøt shvlø̀ mòe. Gv̀mzø̀ koqkv́m pè taqkèní ang kaq svng taq mò nø koqkv́m pè ang kaq noqlv́m vmíng zíò we ínìgø Saint Victor ang taqkèní màto yà ngò. Ang taqkèní nø nøngmaq kaq svng mvrà dǿng kèní shèluq nì pè Yesu Kristu wani noqkv́m rà íe wa nø vtà nòe. Wekvt dvrá róng taq rùng we vsvng kàyà nø dàá mì. Weyv́ng kèní Saint Victor svng nø angò hí wurrì shvngbe svng shv̀m hǿngí dù ngò nø wamà vdòng tvrà ràmø shèò dangí cìldú pè kaq shø̀ lò nø ang kaq gv̀mzø̀ koqkv́m pè kaq svng noqlv́m vrá dvká mòe. Wekvt Saint Victor kèní vtà nò we taq shànshér pvlàcè gvray ò ang bø̀ng taqkèní shvngbe svng vpǿìe. Inìgø ngà taqkèní noqlv́m vkáng mvvl wa nø vrá vtà ngòe. Wekvt Saint Victor ang svng shvtjv̀m mvdv̀mø haq mò dangí kìòe. Wervtø̀ taq gvray shànshér pvlàcè nø ang yv́ng svng tuq ráì nø ang svng nøt shvlø̀ mòe. Muqlàng kèní gálòng tuq ráì nø tung vsù ngò we cìlrì shvngbe nø svre lú ngì rvt Saint Victor kaq kúngkupshì dangí røtnímshìe. Angmaq nø weshvrà taqni nøt língshì we nvng tìløp kv́mshìlv́m gø røtshì ráì. Wekvt Saint Victorí angmaq shvngbe svng bv́nglay vtì svng shø̄ lò nø tìløp kv́ma bǿà mèpvng tung svng vrá shvngbe gòng yà ngì. Mèpvng ni svng tuq ráì wekvt gv̀mzø̀ koqkv́m pèí tung vsúshú cìlrì shvngbe kv́m vsvng rvcv́ngcèrì po bǿì we shvngkà tá bǿà wekvt shvngbe svng vgo tuq nò nø shvt yà ngà. Saint Victor svng nø Roma vtong vl dø ang svng loban ngórdocìí vmaq nò dangí cáng koqkv́m dvpvt shvrunglv́m vjøn rá. Wekvt Saint Victorí we cáng koqkv́m hang lòng svng ang híí dóò we rvt gv̀mzø̀ koqkv́m pè nø vtvng kèní shv̀mná vsor ráì nø Saint Victor hí lòng svng tuq nò dangí ang góng svng nø shvpv̀ng taq zā ngò nø angshí dǿ ròe wae. Wedø shagóng shvngbe svng angshí mvnì dv́r bǿà we ínìgø Saint Victor shaq mvdvt we rvt vgo svng vrá tut yà ngà. Saint Victor ò ngv́mshì we shagóng angcit tiqmaq svng nø lóngbuq dvgv̀m taqø dà ráò we í nø tiqmaq svng nø bvnglay svng gòrò nø ngarì svng shvvm yà ngà wa nø yv́ng lúnshìe. Mungkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.